Къардашлар, бизге гелген алимлени арасында, къардашлар, бизин шагьарыбызны имамы, шагьарны имамы тюгюл о, Ишартыны да имамы. Неге тюгюл эсе де, бизде биринчилей имам болгъан эди о. Бизде ишледи. Биз оьзюн бек яхшы таныйгъан, оьзюне бек абур да этеген, биз оьзюн кёп сюеген бизин алимибиз, бизин имамыбыз Ислам-гьажи, шагьарны къадиси, шогъар сёз бермеге сюебиз гьали, иншааллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وسيد العالمين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу Ишарты жамаат, аявлу гелген къонакълар, Аллагьу Таала бизге бугюн барыбызгъа да рагьму гёзю булан къарасын, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин бугюн барыбызны гюнагьларыбыздан чайсын, я Аллагь. Бир эретуруп айтайым, бар да гёрсюн. Бир яхшы мажлис, къардашлар, минглер булан гюнагь мажлислени чая. Минглер булан. Асилик этген, аси сёз айтгъан, Аллагь рази болмайгъан мажлислени бир минглерин чая бугюн сиз гелген шулай арив сыйлы мажлис. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадислеринде кёп эсгериле, шулай мажлисден инсан гетип барагъан заманда Аллагьу Таала айта дей малайиклеге: «Гьей, мени малайиклерим, барыгъызны да мен шагьатгъа тутаман, шоланы барысын да гюнагьларындан мен гечдим», — деп айтар дей Аллагь. Аллагь бизин де гечсин гюнагьларыбыздан, я Аллагь. Аявлу къардашларым, бизин яшавубузда, оьмюрюбюзде, динибизде биз англама тюшеген эки зат бар. Биринчиси, бизин динибиз дурус болмакъ учун ону аслусу не затдыр? Аллагьны да, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны да сюймек. Экинчилей де, олар бизге Аллагь да тюшюрген китапгъа гёре, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны сюннетине гёре юрюмек. Шу бизге экиси де болмаса ярамайгъан, шуланы юрютмесек, иманыбыз да камил болмай, Аллагьны разилигине де биз етишип болмайгъан амаллардан шуну этмесек. Аллагьны да, Пайхаммарны да сюймек, къардашларым, борч бизге. Индемей сююп къойма да болмайбыз, индемей сююп къоймакъ булан да бютюнлюк этмейбиз. Нечик сюйме герекбиз? Оьзюбюзню ата-аналарыбыздан да, яшларыбыздан да, дюньядагъы бары да халкъдан да, инсан оьзю оьзюнден де кёп сюйме герек Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. Аллагь, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаллам бир гьадисинде айта: «أحبوا الله لما يعظكم بنعمه». Сиз Аллагьны сююгюз дей, Аллагь сизге оьзюню ниъматларын берип, сизин сакълап турагъангъа. Ёкъдан Аллагь бизин бар этген. Аллагьу Таала башгъа махлукъатланы арасында лап да сыйлысы этип, инсан этип яратгъан Аллагь бизин. Аллагь биз учун лап сыйлы болгъан Мугьаммад гьабибин бизге пайхаммар этип берген. Аллагьу Таала бизин умметни дюньядагъы умметлерден лап да сыйлы уммет этген. Аллагь бизге гечеде, гюнде оьзюню ниъматларын берип, ашатып, сакълап тура Аллагь бизин. Шо саялы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Сиз Аллагьны сююгюз», — деп айта. Неге тюгюл эсе, Аллагь сизин яратып, сакълап турагъан саялы. «وأحبوني لحب الله إياي», — деп айта. «Мени де сююгюз», — деп айта. Неге тюгюл эсе, мени Аллагь да сюегенге. Аллагь сюйгенни сюймесек, Аллагь да бизин сюймес. «Сиз мени сююгюз», — деп айта. Неге тюгюл эсе, Аллагь мени оьзюню досу этген, Аллагь мени гьабибим деп айтгъан. Мени сюймесегиз, Аллагьны сюювюне де етишип болмассыз. Аллагь да сизин сюймес, сиз мени сюймей туруп. Мени де сююгюз деп айтгъан. «وأحبوا أهل بيتي لحبي إياهم». Сиз мени тухум-тайпамны да, мени тухум-тайпам, къыямат гюн болгъунчагъа мени тухум-тайпамдан гелеген халкъны да сююгюз деп айта. Неге тюгюл эсе, оланы мен сюеген саялы. Тухум-тайпасы, къардашларым, Пайхаммарны бар, саллаллагьу алайгьи васаллам, Дагъыстанда да бар. Дагъыстандан оьтюп, Буйнакский шагьарда да бар. Буйнакский шагьарны мадрасаны ректору Арсанали афанди, къуддиса сирругьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тухум-тайпасы. Тухум-тайпамны да сююгюз деп айта. Неге тюгюл эсе, мен оланы сюеген саялы. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тухум-тайпасында Расулуллагьны къанындан бучагъы, гесеги бар экенге. ДНК деп айта чы, гьалиги учёныйлар айта, ДНК бола деп айта. ДНК-сы, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ДНК-сы оланы тухум-тайпасындан къыямат гюн болгъунча гёчюп юрюй. Шо саялы, къардашларым, буланы сюймесек, иманыбыз да камил болмай, динибиз де камил болмай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, Къуранда Аллагьу Тааланы аятын гелтире, Аллагьу Таала айта Къуранда: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Аллагьу Таала айта бизге Къуран каламында: сен айт, дей, олагъа, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, гьей халкъ, сиз Аллагьны сюебиз деп айтып айтагъан бусагъыз, فاتبعوني, мени артымдан тюшюгюз, мени де сююгюз деп айт, дей, халкъгъа. يحببكم الله, сиз мени къачан сюйсегиз, шо заманда Аллагьыгъыз да шо заман сюер сизин. Не этер Аллагь? Аллагь сизин сюер, дей. Гёрдюгюзмю? Биз Пайхаммарны сюйген заманда биз Аллагьны сюеген даражагъа гётерилмейбиз. Аллагь оьзю бизин сюеген даражагъа гётерилебиз. Гёрдюгюзмю? يحببكم الله. Мени сюйсегиз, Аллагь да сизин сюер. Аллагь сизин гюнагьлардан да шо заманда гечер. Аллагь гечеген, рагьмулу Аллагь деп айт, дей олагъа. Къардашларым, Шамил гьажи айтып гетди, ибадатланы лап да сыйлысы намаз. Инсангъа Аллагьу Таала берген лап уллу ниъматлардан да лап уллу ниъмат деп айта. Аллагьу Таала оьзюгер ихтияр бермек, инсан Аллагьны алдына эретуруп эки ракаат намаз къылмагъа ихтияр бермеклиги Аллагьны инсангъа лап уллу ниъмат деп айта. Неге тюгюл эсе, намаз къылмайгъан адамлар кимлердир? Аллагьу Таала оьзлеге ихтияр бермеген Аллагьны алдында эретурмагъа. Шо адамлагъа уллу къоркъунчлукъ бар. Неге? Аллагь сюймей олар Аллагьны алдында эретургъанны. Неге къылмайсыз намаз, къылмаса ярамай деген зат бир. Экинчи ягъы, Аллагьу Таала оьзю сюйгенлеге тюгюл эсе ихтияр бермей Аллагьны алдында эретурмагъа. Аллагьу Таала оьзюню алдында эретурмагъа ихтияр бермеген адамлар кимлердир? Талайсызлар. Аллагьны рагьмусундан къыркъылгъанлар деп айта Пайхаммар гьадисинде. Бир гьадисинде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан асгьабалагъа: «Эй асгьабаларым, сиз дуа этеген заманда тилегиз Аллагьдан: اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما». Я Аллагьым, бизин арабызда талайсызлар этип къойма, Аллагь, бизин арабызда сени рагьмунгдан къыркъылгъанланы этме, Аллагь, деп тилегиз Аллагьдан деп айтып айтды дей бир гюн Пайхаммар асгьабалагъа. Асгьабалар айтды дей: «Я Расулаллагь, биз дуабызда тилежек, Аллагьым, талайсызлардан этме, сени рагьмунгдан къыркъылгъанлардан этме деп айтып тилейген адамлар, олар кимлердир, я Расулаллагь?» — деген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: «تارك الصلاة, намазын къылмайгъан адам», — деп айтды дей. Намазын къылмайгъан адам кимдир? Аллагьу Тааланы рагьмусундан къыркъылгъан талайсыз адам. Неге талайсыз адамдыр? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала огъар ихтияр бермеген Аллагьны алдында эретуруп, Аллагьу Таалагъа багъып намаз къылмагъа. Шо саялы, къардашларым, бугюн болгъунчагъа да намаз къылмайгъанлар бар буса, Аллагьдан къоркъуп, ялбарып тилемеге тийишли: «Аллагьым, шо талайсызлардан мени де этип къойма, Аллагь. Магъа ихтияр бер сени алдынгда эретуруп намаз къылмагъа. Аллагь, мени намаз къылагъанлардан эт», — деп тилемеге герек, тавба этмеге герек. Неге? Шо намаз къылмай туруп оьлюп гетсе, шо талайсызлардан, Аллагьу Тааланы рагьмусундан къыркъылгъанлардан болуп оьлюп гетежек шо адам. Намаз къылмайгъан гиши деп айтгъан бир гюн Жабрайыл малайик гелип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, Аллагьынг сагъа салам деп айта. Есинг Аллагь сагъа айта, ким адам сени умметингден беш де намазын къылмай къойса, шону авзуна гётереген гьар хабагъан аш гесеги шогъар къаргъажакъ», — дей. Эй Аллагьны душманы, Аллагьны налаты болсун сагъа. Аллагь яратгъан рызкъыны чы ашайсан, Аллагь борч этген намазынгны чы этмейсен деп, гьар хабагъан аш гесеги къаргъай туруп ашажакъ деп айта. Намаз къылмайгъан адам оьзю уьюнден чыгъып барагъан заманда огъар уьйлери къаргъажакъ дей. Я Аллагь, сагъа эсен-аман ожагъынга, агьлюнге къайтмагъа насип болмасын. Сени сапарынгда Аллагь сагъа ёлдашлыкъ этмесин деп айтып, уьйлери къаргъай дей. Намаз этмейген адамгъа Аллагь янындан гьар гюн 1000 керен налат геле деп айта. Ожакъны ичинде бизин авлетибиз, къызыбыз, уланыбыз, уланларыбызны яшлары намаз этмей буса, намаз этмейген бар ожакъгъа Аллагьу Тааладан 1000 керен налат тюшежек, ичинде намаз къылагъан адамлар бар буса да. Неге? Намаз къылмайгъан адам бар экенге. Шону къутсузлугъу, шону берекетсизлиги шо ожакъдагъы къалгъан адамлагъа да тиежек, эгер де олар огъар намаз къылдыртмаса, намазны гьакъындан сёйлемесе, намазны гьакъындан англатмаса, савлай ожакъгъа да тиежек, авул-хоншуда бар буса намаз къылмайгъан адам, савлай авул-хоншугъа да тиежек ону берекетсизлиги, къутсузлугъу. Неге? 1000 керен Аллагьдан налат гелип турагъан адам экенге. Намаз къылмайгъан адам, деп айтгъан Жабрайыл малайик Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, оьзю опуракъларын гиеген заманда опуракълары айта дей, къаргъай дей: «Я Аллагь, сагъа Аллагьны налаты болсун. Аллагьу Таала мени сагъа ихтияр, мутиъ этип яратмагъан эди буса, сенден къачар эдим», — деп айта дей опуракълары. Гьасилул калам, къардашларым, кёп гьадислер бар. Намаз бизге Аллагь берген уллу ниъмат. Бир гьакимни алдына приёмгъа бармакъ учун, къардашларым, бир гьакимге ёлугъуп мурадынг айтмакъ учун не этме герек? Приёмныйге гирген заманда журнал бола, тептер. Онда къарап айта: «Сен палан гюн гелмеге тарыкъсан, 30-унчусан, 500-унчусан очередьде. Шо гюн гелмесенг, гирип болмайсан», — деп айта. Тюгюлмю? Кимге? Дюньядагъы бир гьакимге. Гьакимлени гьакими Аллагь азза ва жалла. Огъар да сюйген адамны Аллагьу Таала ихтияр бермей алдында токътамагъа. Алдында токътамагъа ихтияр бермегенлерден Аллагь бизин этип къоймасын, я Аллагь. Къардашларым, намаз деп айтагъан маъна, озокъда, намаз дурус болмас, намаз жувунмай туруп, намазны ичиндеги рукнуларын тамам этмей туруп, намаз къабул болмай. Амма рукнуларын да тамам этип, намаз жувунмакълыгъын да тамам этип эретургъан заманда да намазы камил кюйде къабул болмай, эгер де намазны ичинде болма тюшеген гьузурда, хушуъда болмаса деп айта. Нечикдир о? Намаз не затдыр? Биз Аллагьу Таала булан сёйлейген, Аллагь да бизин булан сёйлейген ер намаз. Муса пайхаммар Туру Сайнагъа гётерилип Аллагь булан сёйлеген чи. Шону йимик Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммарны умметиндеги муъминлер гьар гюн шо Туру Сайнадагъы Муса пайхаммарны даражасында болмаса да, шо гьалда болмаса да, муъминлеге Аллагьу Таала гюнде гьар гюн беш керен Аллагь сёйлей муъминлер булан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гьадисинде айта. Бирев деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Аллагьу Таала айта деп. Бирев намазгъа эретургъан заманда намаз къылмагъа, Аллагьу Таала айта дей: «الصلاة بيني وبين عبدي، قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، نصفها لي ونصفها لعبدي، ولعبدي ما سأل». Мен намазны пайлагъанман деп айта, Аллагь айта. Мен намазны пайлагъанман дей, мени де, къулум да арасында яртыгъа. Яртысы меники дей намазны, маънасы недедир? Аллагьдан гелеген бизге жаваплар. Яртысы мени къулум магъа багъып тилейген затлар, мен къулума тилегенин бережекмен деп айта. Бир адам намазгъа эретуруп алгьам охума башлагъан заманда, айтгъан заманда: «الحمد لله رب العالمين, кюллю аламланы еси Аллагьыма макътавлар болсун», — деп айтгъан заманда, Аллагь бизге жавап бере. Къарагъыз, тынглагъыз Аллагьны жавабына. Аллагь бизге шо ерде жавап бере. Аллагь айта: «حمدني عبدي». Мени къулум магъа макътавлар этди деп айта. Ким айта бизге ону? Гьазирине Аллагь оьзю бизге жавап бере. Мени къулум магъа макътавлар этди деп айта. الرحمن الرحيم. Кюллю алам рагьмуланы еси болгъан Аллагь деп айтып, Аллагьны атларын эсгергенде, рагьму этеген Аллагь деп айтып, Аллагьу Таала айта дей: «أثنى علي عبدي». Дагъы да макътавлар этди мени къулум магъа деп айта дей. О саялы намазгъа эретургъанда, алгьам охуйгъан заманда биз Аллагьгъа сёйлейгенде йимик, Аллагь да бизге шу жавапланы берегенде йимик, шу гьалда турмагъа герек деп айта намазны ичинде, алгьамны ичинде де. مالك يوم الدين. Къыямат гюнню пачасы Аллагьдыр. Оьзю талайлы этип, рагьму этмеге сюйсе, женнетге йиберип де болагъан, Амма Аллагьны биз рази этип болмай гетип къалсакъ, жагьаннамгъа да ташып ташлап болагъан, къыямат гюнню пачасы, гьукму чыгъарагъан Аллагь деген сёзлени айтгъан заманда Аллагьу Таала жавап берип айта дей: «مجدني عبدي». Мени оьр этди, сыйлады мени, сыйлады мени къулум. Оьр этди мени, мени къулум деп айтып айта дей Аллагь. Аллагьу Таалагъа инсан намазда алгьамны охуй туруп айтгъан заманда: «إياك نعبد وإياك نستعين». Аллагьым, сагъа биз къуллукъ этебиз, Аллагь. Сагъа биз къуллукъ этебиз. Бизин Аллагьгъа къуллукъ этмеклигибиз не затдандыр? Кимдендир? Аллагьдан. Аллагьу Таала бизин оьзюгер къуллукъ этегенлерден этмеген эди буса, къуллукъ этмеге Аллагь бизге тавфикъ бермеген эди буса, къуллукъ этип боламы эдик Аллагьгъа? Бизин Аллагьгъа къуллукъ этмеклигибиз де Аллагьдан бизге уллу рагьму, къардашлар. Биз Аллагьгъа герти кюйде къуллукъ этебиз деп айтсакъ да, биз англама герекбиз, Аллагьгъа биз къуллукъ этмеклигибиз де Аллагьу Тааланы разилиги булан, гьукмусу булан тюгюл эсе болмайгъанны. Шо саялы биз айтабыз: «Аллагьым, сагъа биз ибадат этебиз, Аллагь. Ибадат этмекге де сенден кёмек тилейбиз, Аллагь», — деп айтгъан заманда Аллагьу Таала айта дей: «هذا بيني وبين عبدي». Бир ювукъ адам ювукъ адамгъа, эки къурдаш айта чы: «Бу мени де къурдашымны арасындагъы зат». Бир зат болуп къалса айта: «Я, мен къурдашым, къурдашым деген затны мен арабызны чечебиз», — деп айта чы. Шону йимик Аллагь айта дей: «Бу мени де, мени къулумну да арасындагъы зат, мен къулума тилегенни беремен», — деп айта дей Аллагь. О заманда муъмин гиши айтгъан заманда намазны ичинде: «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين». Аллагьым, сен бизин тюз ёлгъа тюзле, Аллагь. Сен оьзлеге рагьму этген пайхаммарланы, салигьинлени, сыддыкъинлени, шайыхларынгны, валилеринги ёлуна тюзле, Аллагь. Сен оьзлер биле-биле туруп адашгъанланы ёлуна да тюзлеме. Булай адашгъанланы ёлуна да тюзлеме деп айтып тилеген заманда Аллагьдан, Аллагь дагъы да айта дей: «Бу мени де, мени къулумну да арасындагъы зат. Мен къулума тилегенимни бердим», — деп айта дей. Намазны ичинде биз, къардашларым, къол байлайгъан заманда «Аллагьу акбар» деп къол байлайбыз. «Аллагьу акбар» сёзню маънасы недир? Аллагьдан оьр, Аллагьдан сыйлы зат ёкъ деген маъна. Гьали биз «Аллагьу акбар» деп къол байлагъан заманда юрегибизге, пикрубузгъа Аллагьдан къайры затны гелтире бусакъ, не болду? Бизин «Аллагьу акбар» деген сёзюбюз ялгъан болду. Неге? Биз айта турабыз чы: «Аллагьым, сенден оьр зат ёкъ», — деп айтып, амма намазны ичинде Аллагьдан къайры затны ойлаша бусакъ, биз Аллагьдан къайры затны оьр этгенлерден болабыз, Аллагьны ойлашмай, Аллагьдан къайры затны ойлашсакъ. Шо саялы деп айта, сен «Аллагьу акбар» деп намазгъа къол байлайгъан заманда, муна мен Аллагьны алдында эретургъанман, бу сагьат Аллагь булан сёйлеймен, Аллагьу Таала да магъа шулай жаваплар да бере, муна мен Аллагьны ичинден, Аллагь булан сёйлейген гьалдаман деп айтып токътама герек деп айта инсан. Рукугъа барагъанда «Аллагьу акбар», турагъанда «Самиаллагьу лиман гьамида», суждагъа «Аллагьу акбар». Гьар ишин этеген заманда: «Аллагь, сенден оьр зат ёкъ. Аллагь, барысындан да оьр сенсен», — деп айта-айта туруп, онда бармагъа герек, мунда бармагъа герек. Ону о гишиге айтма унутуп къалгъанман, бу базаргъа барма герек, бу мурадымны битдирме герек деп айтып ойлаша бусакъ, «Аллагьу акбар» деген сёзлерибизни маънасы не болду дагъы, къардашлар? Шо саялы намазны биз къабул этме тарыкъбыз, биз Аллагь булан вакътини ичинде, шо Аллагь булан оьтгереген заман деп айтып, Аллагьдан къайры затны гелмеге къоймай, къаст этме тарыкъ намазны ичинде. Биз охуйгъан аттагьият недир, къардашларым? Аттагьият булан битдиремен. Аттагьиятыбыз недир? Аттагьиятыбыз бир гьадисде эсгере, бирлери огъар заиф деп айтгъан буса да о гьадисге, бир гьадисде эсгериле. Аттагьиятны ичиндеги сёзлер бизин пайхаммарыбызны Аллагьу Таала бир пайхаммар да, бир малайик де ювукъ болуп болмагъан, етишмеген, оьтмеген даражалагъа гётерип оьзюню къырыйына гече, Миъражны гечесинде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Аллагьу Тааланы алдына эретуруп, Аллагь булан сёйлеген заманда биринчи айтгъан сёзю Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи васаллам не деп айта? «Аттагьиятул мубаракатус салаватут таййибату лиллагь», — деп айтгъан Пайхаммар. Таза болгъан, оьр болгъан, сыйлы болгъан, берекетли болгъан макътавлар болсун Есим Аллагьгъа деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Аллагьу Таала айтды дей огъар жавапгъа: «Ассаламу алайка айюгьан набийю ва рагьматуллагьи ва баракатугь». Сагъа да Аллагьны саламы болсун, гьей Пайхаммар, Аллагьны рагьматы да, баракаты да болсун сагъа деп айтды дей Аллагь. О заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Аллагьдан гелген рагьматны оьзюгер къоюп къоймай, Пайхаммар айтды дей: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين». Аллагьым, шо сени рагьматынг, баракатынг бизге де болсун, сени бары да салигь къулларынга да болсун, Аллагь, деп, Расулуллагь Аллагьны алдына эретургъан заманда да бизин унутмай, Аллагьны рагьмусун барыбызгъа да ёрагъан. Къардашларым, имам Гъазали айта, сен намазда эретуруп аттагьият охуйгъан заманда деп айта, «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته» деп айтагъан сёзлени сен айтагъан заманда, сен оланы айт дей, муна сени алдынгда Пайхаммар да бар, муна гьана мен Пайхаммаргъа салам бере тураман деп айтып айт дей шо сёзлени. Сагъа Аллагьны саламы болсун, я Расулаллагь, эй Пайхаммар, баракаты да болсун деп, Пайхаммаргъа берегенде йимик бер саламынгны деп айта имам Гъазали. Шо саялы, къардашларым, Аллагьны досу, Аллагьны гьабиби Мугьаммад Пайхаммаргъа биз намазны ичинде, Аллагь булан сёйлейген аралыкъны ичинде, Аллагьны досу Мугьаммад гьабибге биз салам да бермесек, салават да охумасакъ, намазыбыз да къабул болмай. Гёрдюгюзмю? Аллагь булан сёйлейген шо сыйлы даражада, сыйлы аралыкъда намазны ичинде Расулуллагьгъа салам да бермесек, Пайхаммарына, Аллагьны досуна салават да охумасакъ, намазыбызны Аллагь къабул этмей. Шончакъы да, къардашларым, бизин бар затыбыз байлавлу Аллагьны да, Пайхаммарны да сюймекге, намазыбыз да байлавлу. Кёп алимлер бар, узакъ сёйледим буса, гечип къойсун. Аллагьу Таала лап башлап магъа да, сонг барыбызгъа да шу насигьатлар булан, шу гьадислер булан амал этмеге Аллагь тавфикъ берсин. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.